SDPO Sar Prasun kanti Tripura ni sajwk bai sajla mia aguli obinogoro bujangmani norok khena koktuma botol khai drain rok chupugui khaklabni bekreng rok sabai bujakha ge Sar Prasun kanti belai khena jolijak bini sajwk bai sajla bujangma bagui amo borongni bunani kunu right chikrei jung saimaka koktumani bisingti khenaka SDPO sarni sajla samani thingno borok bini baibe kinoi boni freni wedding reception ni ki philip haime jorawo auto bai thutalemeni hingke chaya rok nglaiye kosilaye kok thik nglai khepo o auto driver bai hingke o auto driver ke thangisi bai khepo amasi ajagani local public rok borok no bukhapo kwbangma borok nasigi sitonglaifo mana khalailefo romkha romato abunaino ikomo hingke belai khewan masingsa omono wan chugini keke tamani himbole aguliwo chini Tiprasa ro haike bujangmani jora no koktuma khnawo even chini Tiprasa ro police rok sidai public bai bujago hini khnawo aguli rongo hingke chini tongthaiboro chini Tiprasa rok tamo ngai tong haike mangda satuk pito khaijak tongsinai chini Tiprasa ro kai omono nugya baksa buksu ro kai thanchang ringya biko ang tini kun khajegebla ang Tiprasa bai alada angnani hai hini sai tongma bai ingya amono khasiya dofa hani hinjako chini Tiprasa ro kai Meghalaya Assam Mizoram Manipur Nagaland Arunachal logni borok ro khai chini Tiprasa ro no siya hano buka amo khuno nijina hano sudui niji ro kha kai naringya thancha tongya bharadagi ingrasok batawni bagi sason khajak saidaman ro India o kwbangma kingdom tongo amoni bagi thancha tongmalaya amoni bagi ingras rok ojago sason khai tongphai mangkha a jorabo same sin Tripura ba haino chini Tiprasa rok thancha krei tabo gang ati sa baksa buksu comment ko sajawano amtei khnai malia thancha mani khnai malia ne hingketam khlaisi thancha khlai chini Tiprasa rok no dofani bagi samung khlai manchinai wanchugi neke belai khewani masingcha chini Tiprasa rok mukiting phalnai rok o obinyakore area wono jora mukiting phalia khlai alada khai toni jago jung saimano chini Tiprasa rok aguli o bisirbag borobang mangkai o oboinagor area wono bangu hingke tamani bage a jaga o haike problems rok jora chung khanana na waisa probot chung Kokborok actor daro ki murasi bobo haike no bujago ne chung khanaka hingke tabukbo Sar Prasun kanti Tripura ni sajwk bai sajla bujago ne khanamani hingke tamani bage hai ingnanang cheri nyani ni belai khe dorkar omono tini Sar Prasun kanti ni sajwk bai sajla se haike bujak tongmanu ngake chung normal borok town tongnai rokni অবস্থা বাহাই বেলাই খেনে কিরিমা সিংসা ওয়ান চুকিনে কেকে আমনো যেসব বরক ফানো আন্দিকা হামিয়া সামুং খলাই তংহাকে নাইমে থাং বেদেক রকবো আমনো চেরি নাইনে নাঙ্গো তাই বনো গ্রাগ মাজরা রই বনো আলঙ্গ স্বপ্ন নাঙ্গো নর ওয়ান চুকিনেলা Tiprasa এরিয়া ও জুসিনো অ আন্তি হাই সিচুয়েশন ফাইকেকে Tiprasa রকে হাইখেয়া মোকম তো তিন সেমানো খরকসা খরংনাই থামচি কুতুং তংমানো হাইবানো যত বড় বুইয়া মানা খাইনাই baksa buksu amon Tiprasa rokno kahamdan chanai na tomon chanai amon norok komeni bisingtino saharchidi haibana ang kwbang mano town area rok nongmani je kuno Tiprasa rok hamya klaiki ke borok jo ke bsakyu chini Tiprasa rok ka haya amsungno tinin video norok sajak like khlai di hambai